Salut! Tu nous fais un petit hoquet? Ah, c'est beau ça. C'est beau ça. Hein? Là, je suis en train de te filmer. Et toi, tu as l'air très pensif tout d'un coup. Tu prends l'air très sérieux. Oh là là, oh là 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 là. La vie, hein. La vie, c'est quelque chose de sérieux pour toi. Hein. On va dire que c'est pas très drôle avec tout ce hockey. Yeah. Oh. Oh. Maman va bientôt descendre. Tu sais ça, maman va bientôt descendre. Hein, on est excité, maman va bientôt descendre. Ah oui. Oh. Ah, you're in the bathroom. I thought you were in the bathroom. I need to take a